deskonfia tripulante husi Indonézia ne'ebé servisu iha ró Berlin Ramelau halo negósiu hodi fa'an kuartu mamuk ba pasajeiru timoroan sira. Deputada bankada PD Maria Teresa Gusmão hato'o kestaun ne'e iha plenária segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuir informasaun ne'ebé bankada PD asesu husi Asosiasaun Marineiru Timor-Leste katak, bazeia ba kontratu ne'ebé ró Berlin Ramelau iha, la fó autorizasaun ba tripulante sira atu halo negósiu fa'an kuartu mamuk iha ró laran. Maibé realidade tripulante sira husi Indonézia ne'e la preokupa no situasaun ne'e, pesoál sira husi APORTIL mós hatene hela, maibé finje la hatene. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi deputada bankada PD, Maria Teresa Gusmão. Tuir informasaun ruma ne'ebé ami asesu husi Asosiasaun Marineiru Timor-Leste, identifika katak tripulante husi ró pasajeirus ró Berlin Nakroma, ró Berlin Ramelau, halo atividades negósiu fa'an kuartu ba pasajeiru, maske ró sira-ne'e hanesan propriedade Estadu nian. Tripulante sira ne'ebé halo negósiu ne'e maioria husi nasaun Indonézia, inklui mós tripulante timoroan balu. Iha ró Berlin Ramelau nia kontratu la fó autorizasaun ba tripulante sira atu fa'an kuartu ba pasajeiru sira, maibé tripulante sira la preokupa, no pesoál APORTIL sira mós hatene no haree hela, maibé finje la hatene buat ida. Tuir informasaun, tripulante balu ne'ebé toba iha kuartu ospitál nian mós fa'an kuartu refere ba pasajeirus, maski iha sasán medikamentu nakonu hela, no fatin ne'e mós uza ba atendimentu ema moras nian, maibé sira utiliza hodi halo hotu ba negósiu. Kada kuartu tripulante sira fó aluga pasajeiru ho montante 50 dólar ba kada viajen, maski tripulante sira-ne'e hetan vensimentu besik 2000 i balun liu 2000. Tuir loloos, ró ne'e propriedade Estadu nian, ema hirak ne'ebé servisu iha ró hetan saláriu mensál. Tanba ne'e la iha razaun atu fa'an ou fó aluga kuartu ba pasajeiru sira. Kuartu ne'e tripulante sira uza hodi deskansa di'ak, nune'e bele asegura ró no viajen sira ne'ebé sira hala'o. Husu ba KAK, PCIC, Ministériu kompetente ou Komisaun Parlamentu Nasionál atu haree kestaun ida-ne'e ho sériu, atu labele akontese tan iha instituisaun Estadu nian. Tanba ne'e nia parte husu ba governu, liuhusi ministériu relevante, tenke toma atensaun ba kestaun hirak ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.